Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah Ta'ala Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Shadaqallahul azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innama bu'istu mualliman atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ulun muliakan para habaib, guru-guru agama, para tokoh-tokoh masyarakat, tatuha masyarakat, hadirin, tamu undangan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari kita bersama-sama dan hendaknya selalu mengucapkan alhamdulillah atas nikmat yang diberikan Allah kepada kita, di antaranya nikmat iman dan Islam, dan disehatkan badan, dipanjangkan umur dan dimudahkannya sehingga kita bisa berhadir pada malam hari ini di tempat yang mulia ini. Salawat dan salam senantiasa kita ucapkan kepada baginda kita, junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana Nabi kita itu selalu membimbing kita, melajari kita, menyuruh kita agar kita mengamalkan dan kita memakai ajaran-ajarannya dan memakai sunnah-sunnahnya supaya kita selamat di dunia dan di akhirat. Insyaallah pada malam hari ini kita membahas tentang sebagian daripada akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antara akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu membersihkan hati Nabi kita itu sampai 4 kali. Jadi hati Nabi kita itu dibersihkan sampai 4 kali. Bukan gara-gara rigat kada, tetapi supaya tambah bersih. Waktu Sidin berumur sekitar 2 tahun, pernah Allah bersihkan dengan perantara malaikat Jibril. Waktu Sidin berumur 10 tahun dibersihkan pulang. Dan waktu Sidin berumur kurang lebih 20 tahun ke atas, ketika Sidin sudah menerima wahyu, itu dibersihkan Allah pulang. Sampai di malam Isra dan Mi'raj. Jadi 4 kali Nabi itu dibersihkan hatinya. Lalu ulama membahas apa rahasianya jadi hati Nabi kita ini diberasihi sampai apa? 4 kali. Sebagian ulama memadahkan rahasianya itu dahulu Nabi ketika mendengar kata-kata nang kada bagus daripada orang kafir Quraisy, menyambatin apa? Sidin. Lalu Sidin apa? Modelnya sakit hati kah disambati tak? Tapi setelah Allah sudah bersihkan hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu Sidin sampai dilempar batu, kepala Sidin berdarah, gigi Sidin yang di muka patah, kada lagi Sidin sarik. Hampir sarik Sidin. Sampai Sidin mendoakan doa yang bagus kepada orang yang mengganggu Sidin tadi.
Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah berikan petunjuk na orang nang mengganggu ulun. Inya kada tahu lagi, kada paham. Nah di sini berubah luar biasa hati Nabi tadi. Nang dahulunya mendengar kata-kata nang kini sidin sakit. Wah itu waktu nang sudah dibersihkan kada sakit lagi. Nah kenapa? Di sini pentingnya kita pun selaku umat Nabi Muhammad tuh harus menjaga hati kita. Hati kita ini penting kita. Kayak apa kita itu jangan tapi merasa penyinggungan orang penting. Jangan sampai kita itu sedikit-dikit menganggap pada orang. Nah ini mungkin hati kita masih kotor. Sedikit-dikit dipadahi menganggap. Sedikit-dikit ada madahkan orang apa mendengar ceramah nang kini menganggap apa. Nah ini hati kita tuh kurang bersih kita. Kenapa? Karena kita kurang paham. Kayak apa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu menjaga hatinya. Kayak apa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam melajari kita. Ujar Nabi, Allah kada memandang rupa kalian. Allah tidak memandang badan kalian. Tetapi Allah selalu memandang isi hati kalian. Jadi hati kita ini 24 jam selalu dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau kita selaku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam merasa umat Nabi Muhammad, tolong ya kita perhatikan hati kita. Kayak apa hati kita lawan orang? Berasihkah sudah hati kita? Masih hajakah lagi ada hiri lawan orang hati kita? Masih hajakah ada dendam lagi lawan orang? Masih hajakah kita tuh penyinggungan lagi lawan orang? Nah lihat dulu napa hati kita. Masih hajakah kita tuh berpura-pura lawan orang kisah baik dalam hati jahat? Nah, ini pertanyaannya kembali kepada kita masing-masing. Kayak apa kita lawan hati kita? Kita lawan orang kita kau menyembunyikan hati kita supaya jangan diketahui orang. Tapi Allah Ta'ala tahu ini hatinya masih ada lagi menaruh sifat-sifat kemunafikan. Sifat-sifat nang rigat di dalam hati itu masih ada. Nah makanya kita belajar. Banyak-banyak kita belajar mengaji kayak apa akhlaknya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, di sini penting benar kita napa? Jangan sampai lawan orang tuh berpura-pura. Apabila baik, usahakan baik jujur. Jangan sampai ada rasa dendam lawan orang. Nah di sini pentingnya hati itu kita menjaga. Jangan sama sekali. Makanya Nabi melajari penyakit-penyakit nang di dalam hati kita nang harus kita hilangkan apa? Penyakit dendam, sombong, nah macam-macam, iri dengki apa segalanya. Nah itu dilajari oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah lalu kita kayak apa meminandui hati kita ini baguskah, kadakah, adakah sifat dendam, kadakah, adakah menaruh sifat hiri lawan orang, kadakah? Kita hendak mengetahui hati kita ada hiri lawan orang kadanya, hasad ada kadanya lawan diri kita, lihat hati apabila orang nyaman kayak apa hati kita, bujur gembira kah, kadakah? Kita melihat siapa aja yang kita lihat kawan kita. Atau orang siapa aja kita lihat apabila inya dapat nikmat dari Allah Ta'ala bujur kah kita tuh senang juga atau pura-pura aja kah? Di situ paling mudah kita hendak meminandui hati kita tuh hirika kada kalau orang. Apabila kita berpura-pura untungnya ikamlah dapatnya untung aja. Tapi hati mudahan hancur aja. Itu berarti masih ada apa nih? Masih ada hiri lagi di hati orang. Nah ini makanya kita tuh kada boleh berpura-pura lawan apa? Tapi kirakan kita berasihi sifat hati, maka umur kita sasar batuha. Maka ujar ulama penyakit hati ini paling ngalih di obatnya. Hampir kada ada lagi nang ahlinya. Kalau nang ahli nang penyakit-penyakit apa? Itu banyak aja lagi spesialisnya setiap tahun ada terus nang ahli-ahli bidang ini penyakit ini. Tapi nang bidang penyakit hati hampir kada ada lagi orang nang ahlinya. Kenapa? Guru-gurunya gin sepalih kena penyakit itu juga. Kada corona aja penyakit hati nang banyak banget nang menularnya. Maka penyakit hati ini apabila nang kada bagus itu kita haragu. Itu cagar tercetak lawan anak kita. Kayak apa perhatian kita lawan orang, ketujuh dendam. Dendam cagarnya anaknya tuh lawan orang kayak itu juga.
Kayak apa kita hiri lawan orang, cagar ketujuh behiri anaknya tadi lawan orang. Apabila sombong, cagar sombong juga anaknya lawan orang. Nah ini beratnya penyakit hati. Nah, makanya penting benar hati itu kita jaga. Bah kayak apa menjaga kada belajar kita kada kawa. Batakun ya kah kayak itu tak. Sabar kayak apa pulang. Nah itu di hati beratan andaknya belajar ikhlas. Ini kada kawa tuan gurunya tah diuji juga hati, apalagi kita nang biasa. Kada kau dibunguli, ini ada juga sepalih tuan guru kisah ikhlas benar. Tuan guru kisah ikhlas benar, sedikit-dikit apa jar. Murid disambati apa segalanya orang. Ini dunia aja nang dianukan, behimat dunia aja. Bujur tuan guru tadi, kada lawas ada acara sembahyang kipayah. Tuan guru tadi tertinggal kadingat di amploki orang. Sekalinya betakun lawan ampun rumah, amplokku tadi ada kemunjuk aja. Kan makan apa? Ini kada sesuai pinanahap napa madahi orang dunia-dunia, sekalinya mencari amploknya. Nah, makanya apabila kita belum kawa bujur-bujur, nah kita bagusakan ya hati kita tuh sama-sama membagusakan. Nah di sini pentingnya hati kita itu penting benar. Dan tadi pulang ingatakan kita hati kita ini selalu dipandang Allah Ta'ala. Apa aja nang kita lakukan dipandang Allah Ta'ala. Ini aja Allah Ta'ala berpura-pura. Ini berpura-pura orangnya. Ini masih ada hiri lagi. Ini masih kada terima lagi lawan nikmat yang Allah berikan lawan apa? Yang aku berikan lawan hambaku ya Allah Ta'ala. Nah itu. Makanya apabila kita melihat orang nyaman, jaga hati dulu. Kayak apa hati kita gembirakah? Apabila hati kita tuh model ada aja sedikit kada nyaman, berarti ada sifat apa tadi? Hiri ada. Nah ini kita ngalih benar menjaga nih. Sedikit aja kita apabila orang nyaman kayak apa hati kita. Apabila bujur-bujur nyaman, alhamdulillah bersyukur kada diisi sifat apa? Hiri. Tinggal jaga sifat kesombongan. Nah sifat kesombongan ini bahaya juga. Sifat kesombongan ini bahaya benar. Makanya Nabi itu melajari pulang kayak apa kita bisa tawadu lawan orang. Nabi itu melajari kita kayak apa kita bisa tawadu merendahkan hati kita lawan orang. Itu ada kita tawadu di hadapan Allah, ada kita tawadu sesama makhluk. Jadi tawadu kita merendahkan hati kita di hadapan Allah itu merasa kita nih berataan dapat nikmat pertolongan Allah. Sampai kita kawa berkumpul ini pun pertolongan Allah kita. Jadi kita kada hendak kawa bersombong-sombong di hadapan Allah. Tawadu kita lawan sesama manusia kayak apa? Nah, merasa diri kita nih selalu banyak kurang. Banyak kurang lagi, banyak ilmu agama yang belum kita dapat banyak lagi. Jangan merasa kita tuh ada sedikit pun, jangan sampai merasa lebih hebat dari orang lain. Apabila di hati kita merasa ada, ini di hati, ini masalah hati bang. Di hati kita ada merasa lebih hebat dari orang lain, bahaya tak kita. Makanya Imam Ghazali melajari kita. Ujar Imam Ghazali supaya ikam jangan sombong. Apabila ikam melihat orang kananakan, ikam anggap kan anak itu lebih baik dari ikam. Kenapa? Karena inya kada berbuat dosa, ikam berdosa sudah. Kayak itu tak. Apabila terlihat orang nang tatuha pada kita, anggap napa? Terbanyak sidin beribadah, kita tak kurang. Jadi baik orang terus. Tali hati orang nang ahli maksiat, nang mabuk apa segalanya. Kenapa? Jer kita bisa aja inya jar napa? Jar Imam Ghazali mati husnul khatimah sampat bertaubat. Sorong nang kayak ini bisa aja suul napa? Khatimah. Naudzubillah, takutan jangan sampai merasa diri lebih baik. Sampai Imam Ghazali melajari supaya kita jangan pernah merasa lebih baik dari orang lain napa? Lawan orang kafir pun kita jangan sampai menghinakan. Kenapa? Kalau pinainya Allah bukakan hatinya berislam, mati dalam keadaan Islam. Alhamdulillah benarnya. Sorong na'udzubillah. Bisa aja orang Islam ini matinya mati kafir bisa. Nah jadi kita melihat nangka itu, melihat kananakan, kada wani sombong kita. Kurang kada berdosa. Melihat nang tatuha pada kita,
Kada wani juga kita tak banyak sini ibadah. Melihat orang nang ahli maksiat apa segalanya. Kada wani juga merasa diri lebih hebat. Kalau dahulu inya nang taubat, haro dahulunya masuk surga. Nah itu Imam Ghazali ini termasuk dokter nang paling ahli bidang masalah hati. Nah jadi itu tanda supaya jangan apa sombong. Dan Nabi kita melajari lawan kita pulang. Nah ini kita penting belajar lawan Nabi. Ujar Nabi kita tawadhu itu ada pada tempatnya di hadapan Allah. Sebutin kita merasa segalanya yang kita miliki itu dari Allah Ta'ala. Yang kedua jangan merasa hebat dari orang lain. Nah di sini kita ada jual lawan manusia tadi. Kada boleh kita tawadhu ada manusianya khusus. Apabila lawan orang sugih nang sombong kita kada boleh tawadhu nih. Kada boleh sama sekali. Bahkan apabila kita tak melihat orang nang sugih. Lalu kita merendahkan diri di hadapan orang sugih karena inya sugih. Itu 2/3 agama kita hilang. Jangan kada boleh lalu kita merendahkan diri di hadapan orang sugih kada boleh. 2/3 agama karena lantaran sugih. Lain inya alim. Bujur kita napa? Merasa hormat. Lain inya orang soleh. Tapi amun lantaran inya sugih aja, lalu kita dikiaunya, lalu nang sugih tadi mengadakan acara, hokon datang apa? Nang kada Allah Ta'ala bekiau, cegara sembahyang 5 waktu, kada hokon datangan. Tapi apabila nang sugih itu bekiau, laju bener berkumpulan. Ini cegara dapat duit, bukankah Allah Ta'ala mengiau tuh cegara menyelamatkan kita? Makanya jangan sampai Nabi itu melajari kita tuh tawadunya tuh pas-pas andakannya. Jangan sampai apabila nang kasugih lalu pina lama gulu berataan. Kada boleh itu. Gana iman kita nang hilang cagarnya. Nauzubillah. Makanya biasa aja kita kalau lawan orang sugih itu biasa aja. Jangan sampai kita merendahkan diri. Kalau inya mengandalkan kesugihannya. Apalagi orang sugih itu sombong. Wajib kita jual apa? Sombong jualan inya kita balas. Kada boleh merendah. Nah ini supaya paham kita. Jadi nang kita bujur-bujur tawadhu tuh kayak apa? Nah lalu kita lihat akhlak Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Napa jar? Di Maulid tadi kita baca, idza da'ahul miskin ajabahu ijabatan muajjalah. Kalau orang nang miskin bekiau, lakas banar datang sini. Ini kada apabila nang sugih bekiau, wani kana subahyang subuh mendatangi. Asal acaranya tuh umpat seorang nyebah hadiah pang. Mun nang kada berduit bekiau haur bener seorang aja. Nah, balasan. Dan Nabi tadi apabila orang janda-janda ada hajat apa lawan sidin. Itu melajari kita akhlak kita berataan. Ulun kayak tujuh belajar juga dari akhlak Nabi. Berataan kita kadang-kadang membeda-bedakan sama-sama belajar akhlak Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi Nabi itu apabila bertemu lawan orang janda-janda ada hajat ulun perlu lawan pian ya Rasulullah. Di mana ujar Nabi? Di sinikah? Di mana akukah ke rumah hikam apakah? Angka itu Nabi Pak luar biasa. Artinya hormat sidin. Orang-orang nang kayak ini nang dihormati bujur-bujur. Orang-orang nang berasih hati nang kayak ini. Apabila aja orang anak yatim luar biasa kasih sayangnya. Kayak itu kita belajar jangan sampai tadi kita merendahkan hati salah tempat. Bahaya iman kita nang bahaya. Jangan langsung orang apabila nang bacaran nang macam-macam nang jangan langsung karena dulu pikirkan biasa aja. Sama aja apabila biasa aja Bang, jangan diistimewakan. Nah itulah daripada akhlaknya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi masalah kita tawadhu itu perlu juga apa? Ada tempatnya juga pulang. Jangan sampai lawan kananakan tadi jangan kita merasa hebat jangan. Ini masalah hati kada ada patokannya zahir kada. Ini di hati berataan. Makanya sahabat itu pulang betakun lawan Nabi kayak pegerang orang tuh sombong pakaiannya ke apa? Kada aja Nabi. Sombong tuh di hati andaknya. Apabila inya melihat orang lain di bawah inya, apalagi inya ekonomi inya aja penyugihnya di kampung. Siapa nang sugih pada seorang ini lagi jar? Batu sudah kada betah lagi bubuhan iblis lawan Firaun cagarnya gitu.
Itu iblis tak keluar dari surga gara-gara apa? Gara-gara sombong juga, merasa lebih baik diri daripada apa? Nabi Adam. Fir'aun inya merasa kekuasaan inya ampunnya sombong. Berataan celaka berataan. Makanya iblis ini sampai wah ini mencari pasukan membawai supaya sama-sama celaka. Manusia yang kita kayak kita ini dimangsanya benar. Dicari digodanya supaya kita tuh sombong lawan orang, behiri lawan orang, apa segalanya. Nah di sini kita hati-hati benar hati kita itu. Dan jadi kita ingatkan benar nasihat Imam Ghazali tadi, jangan sampai kita belajar diri itu lebih baik dari orang lain. Kita lihati, kita cari dulu apa kekurangan-kekurangan kita di mana. Itulah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam melajari. Dan kita pulang melihat kayak apa akhlak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sehari-hari sidin. Nah ini sehari-hari Nabi kayak apa aja. Nabi itu sehari-harinya membantu di rumah tangga. Nah ini pulang masalah di rumah tangga pulang. Di rumah tangga Nabi itu jangan membantu. Kayak apa bini sidin apa nang digawi bini itu sidin 4 juan apa menggawi. Sampai diceritakan dalam satu hadis. Itu sidin melihat bini sidin sedang ma'adon rote. Nah hendak berulah wadai. Sidin pun 4 jua mendangani. Nah ini kayak apa akhlak Nabi malajari. Jangan gengsi gawian-gawian kayak itu. Sidin beberasih juga di rumah, besesapu di rumah. Nah kayak itu juga turutin Nabi. Bahkan menurut satu riwayat Nabi itu nabajar apabila mendangani bininya, bini sidin ma'adon wadai. Itu sampai sidin menggayai bini sidin kayak apa? Bakas adonan tuna sidin sapuakan kemuha bini sidin. Akhirnya bini sidin membalas juga menyapuakan. Nah rame. Han kayak apa Nabi melajari anu jurang